Мужчина і жанчына стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю айца Петра Белевича. Похвалony Jezus Chrystus. Дорогие слухачи Радіо Марія, з великою радістю ділюся з вами з гэтай глибокой, великой таємницею любові Бога до чоловіка, яка виявляється в любові суженків. Так, эта любов Бога виявляється у вашій любові, дорогі мужі і жонки. Так, это сам Бог, Jezus, увійшов у ваше життя, благословив його. І ви повинні з усіх сил по-християнськи, так як вчить Євангелія, жити, поступати, в відносинах своїх пробивати, завжди з цierpliwością, з любов'ю, з добриною, з упокоєм. Тож ви хочете щастя один для одного. І, як завжди кажуть многі, что дети – это счастье. Про детей мы разважали tydzień temu у пятницу. Сьогоднішню пятницу хочу jeszcze про один приклад показать вам кłopotу про дитё, приклад святого, ale później, спочатку помолимся криху. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Panie Jezu, спошли Духа Святого, Духа любові, Духа swojego, niechaj On napełniaje nas, niechaj On kieruje nami, niechaj On daje nam odczuć любов Niebieskiego Ojca i Twoją, Panie Jezu. Niechaj Duch Święty, suwieść lubowi, będzie tak samo suwieścią lubowi dla służonków, dla każdego męża i każdej żonki, i dla siemiał, dla baćków i dla dzieci. Przyjdź, Duch Święty, przyjdź i napełni nasze serce Twojej łaską. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas grzesznych, teraz u chwilinu śmierci naszej. Amen. Дорогі, на опошній зустрічі ми казали, что дети – это najbольший каштовний дар służeństwa. Дети – это дар służeństwa. Wielki dar. Хочу на гэтым пазней будзе таксама пра wychowanie dzieci, jak to powinno być, jak jeść i tak dalej. Ale тому що завтра, у суботу, 21 żniwnia, uspоminajem świętego papu Pija X. Хочу про його dzieciństwo zgadać. W biografii jego jest taki moment. Zauważcie, jak trzeba być wam, baćkam, odkrytym na Ducha Świętego. Odkrytym na Ducha Świętego. Aby Duch Święty podkazywał wam, jak przekazywać lubow dzieciom i jak wychodzić z różnych położeń. Nigdy nie każecie dzieciaci, że na żal susтракается, że odstań, później, uchodzi. Nie każecie. Dla ciebie, jak dorosłego, to zdaється nieważnym. To już to dziecię chce, ale dla dzieciaci to może być wielmi ważne. I zauważcie, taką postawę mieli apostoły, jakie zabraniali, kab ludzie przynosili dzieci do Jezusa. To tydzień temu, zdaється, u sobotu było to czytanie Ewangelii. Zabraniali apostoły, kab dzieci przywodzić do Jezusa. Tak jakby chcieli, tak jak niektóre baćki, odstań, nie ma czasu, odejdź, nie mieszaj mnie. Tu nie trzeba tak. Jezus sam każe, nie zabraniajcie im, dozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. I wy, baćki, ty tata i ty mama, prawda my kazali, ty w obraz Pana Boga.
wyobraź niebiesnego Ojca, a mama wyobraź Maci Bożej. Ty najlepszy obraz. Ci Pan Bóg tobie kiedyś ci skaże, odejdź, nie ma czasu. Później przyjdzie. Nie. Pan Bóg zausiody nam służyć. Zausiody. I ten chłopczyk, jaki stał później papą i pijem 10, chodził ze swojej mamą z maleńkiego wzrostu, z maleńka. Chodził każdą niedzielę i czasami częściej do kościoła. Mama była wielmi pobożna jego. Papa był pocztylionem. I mama była z dziećmi doma i mama wadziła do kościoła. I chłopczyk gladzieł, jak ludzie przyjmają świętую komunię. Jak mama taka ciekawa była, pobożna, cicha taka, niezwyczajna. Kiedy przyjęła jakąś tam białą opłatku dla dzieciaci, to nie było jeszcze zrozumiałe. I on pytał mamy, jak chłopczyk, mama, a co ty przyjmujesz? To jest takoje. A mama tłumaczyła tak, jak jest, drogie dorosłe ja. To katecheza dla dorosłych. Nie bójcie się tłumaczyć dzieciom tak, jak jest. Kiedy dziecię pytaje, na przykład, to jest pytanie, jakie zadał wtedy maleńki budучий papa, zadał swojej mamie. Mama, co to takoje? I ten maleńkiemu budучemu papie, jaki Józef, Sarto, Giuseppe, maleńki Giuseppe zapytał mamy, mama, co to takoje? Mama nie tłumaczyła toho. Skazała prosta, to Jezus Chrystus. Przyjmajem ciała Jezusa Chrysta, naszego Zbawcy. Pod widom chleba, ale to Jezus. Dziecię nie wiedają, zrozumiało czy nie zrozumiała. Mama skazała, to wielmi świętuje, preświętuje, najświętniejszy sakrament. I to dziecię zachciało tak samo Jezusa. Tak samo chciała przyjąć najświętniejszy sakrament. I każdy dzień kazało mamie, mama, почему ja nie mogę przyjmować? I wtedy jemu, a później raz, i on tak pytał, jeśli było 5,5 albo 6 lat, nie больше. I on, czemu ja nie mogę przyjmować ciała Jezusa Chrysta? Czemu ja nie mogę przyjmować najświętniejszy sakrament? Maleńki Giuseppe pytał. I zauważcie, mama starała się tłumaczyć jakoś tam, ty jeszcze maleńki, ty jeszcze nie rozumiejesz, ty jeszcze nie wiedajesz, Kościół nie rozrzeszaje. A czemu? A jak to? I mama już nie miała argumentów. A kto daje dozwól? I mama każe, idź zapytaj naszego księdza proboszcza. Pośle mszy, podejdziesz tam do księdza proboszcza i zapytajesz jego. I maleńki chłopczyk, 5,5 czy 6 lat, maleńki chłopczyk, idzie z mamą za ruku do zakrystii i tam pytaje księdza proboszcza. Ksiądz proboszcz, a czemu ja nie mogę przyjmować Pana Jezusa? A ksiądz proboszcz zapytał jego prosto, a ty wiedajesz, to jest Pan Jezus? Tak, ja Jego lubię i ja Go chcę przyjmować w świętej komunii, w najświętniejszym sakramencie. I ksiądz proboszcz każe dalej, wiedajesz, wtedy ja tobie dopomogę nie mogę. Wiedajesz, to решил Papa Rzymski, że trzeba doścignąć odpowiedni wzrost i wtedy możesz przyjmować świętую komunię. A kiedy to będzie? 10, 12 lat. Oj, tak długo czekać jeszcze mnie. A ksiądz proboszcz, wiedajesz, ja niczego zrobić nie mogę, ale wiedajesz, staniesz papą, wtedy możesz pamiętać. Chłopczyk zadowolony. Odeszł. Dobra. Dziękuję księdzu proboszczu. W 5,5 czy w 6 lat i on patrzył, staniesz papą, wtedy możesz zakon pamiętać.
I ujawicie siebie, i on stał papaj. Tak. W 1903 гоdzie stał papaj i pamiętał zakon. I od 50 починається така рання перша комуня. От 50 папи, що діти, які розуміють, що це евхаристичний хліб, це не той самий хліб, який вдома лежить на столі. Хоч і смак має подобний, може і від криху подобний, і состав подобний. Але що це евхаристичний хліб, це справдне тіло Ісуса Христа. А хліб домашній – це просто хліб. І Папа Римський определив, так, тоді вже діти можуть приймати Святую Комунію, і пробущі нехай вирішають самі, якої дитя відає, якої не відає. Розумієте, побожні батьки, побожна мама, побожний тата допомогли этому хлопчику, допомогли узрастати у любові до Ісуса Евхаристичного. Nie bójcie się wodzić maleńkich dzieci do kościoła. Nie bójcie się ich tak wychowywać z Jezusem i dla Jezusa. Staniesz papą i wtedy pomieniajesz. I proroctwo tego księdza proboszcza. Staniesz papą i wtedy pomieniajesz. Słuchajcie, kto podumał, że jakaś ci tam wioska, to była wioska, tak, on żył na wiosce. Wioskowy proboszcz skazał chłopczyku wioskowemu, tam maleńka mieścina, staniesz papą i to pomieniajesz. I to wypełniło się. Stał papą i pomieniał zakon. I dziękuj Bogu, Bożie drogi, niezbadane je, nie. Бог має дивні дороги. Так, тому, дорогі батьки, радуйтеся дітям, радуйтеся. І пожадайте їм тільки добро, тільки. Так, як батьки Джузеппе Сарто і Юзефа, батьки Юзефа, папи Пія X, як це ksiądz proboszcz. Dobra żadać, dobra kazać. Wielmi ważna. I kiedy jest dzieci, idziemy już dalej do dokumentu świętego Papy Jana Pawła II. Kiedy jest dzieci, kiedy zaczęli się dzieci, to już siemia. Siemia jak komunia osób. Komunia to jednanie. Moment, samo nazwanie. Siemia, komunia osób. Komunia lic. Komunia to znaczy jednanie. My każemy święta komunia, to znaczy jednanie z Jezusem. Siemia to jednanie osób. Znaczy, w siemi все powinny być zjednane. Mama, tata, deczka, syn, dzieci, babuszka, dzieduszka powinny być zjednane, nierozdzielone. Bóg tego nie chce. Bóg chce jednania. Tak, my wiemy, że to po-raznому bywa, ale trzeba tak po Bożemu z Bogiem wychować, żeby siemia była naprawdę komunią osób, różnych osób. Najlepiej wiedzą mamy, kiedy u nich mnogo dzieci. Ja wiedzę takich mam dostatkowo mnogo i moja takowa była, jak tej mamy udziwiają się. No, wszystkie dzieci nasze, wszystkie dzieci mojego męża, wszystkie. Ich 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wszystkie dzieci nasze, wszystkie, a wszystkie tak różne. Absolutnie różne. Każdy swój charakter, każdy swoje praweczki, każdy swoje powiedzenie. Wszystkie różne. I mądra mama, jaka uczyć ich i rozumieje
to jany rozne, ale jednoczasowo buduje hetую komuniu osób w służeństwie i siami wzrastaje cały spektr, cały taki wiejer międzyosobowych odnosin. My włóczymy się w siami odnosin. Włóczymy się w siami relacji, jak teraz tak modno kazać takie słowo relacja. Drennej relacji byli u ciebie z baćkiem, drennej relacji byli u ciebie z mamą, drennej relacji byli u ciebie z bratem, siostrą. Nieważne, jakie tam byli. Теперь my powinny wiedzieć, że u służeństwie i u siemi to włóczym się tych międzyosobowych relacji, a one wielmi różne. W służeństwie to jest lubow obrannicy i obrannika, relacji lubowi, jedzinstwienna relacja, odnosiny męża i żonki, jakie stanowią jednym ciałem. Temu tak samo trzeba uczyć. Temu tak samo trzeba uczyć. I temu, kiedy młodzi ludzie zaczynają żyć z sobą jak mąż i żonka, potem nie rozumieją tych relacji. To stanowi się czymś takim niezdrowym, można nawet сказать. A kiedy poczekają do ślubu, kiedy zaczynają uczyć się tych relacji lubowi głębokiej i wewnętrznej, i fizycznej. Jedna i druga potrzebna, i głęboka, ja my trochę to już kazali. Wtedy mogą uczyć się i wzrastać czystymi, świętymi, można tak сказать, jak mąż i żonka. Tak. Relacji różne. I teraz to jest obrannik, obrannica, relacja lubowi. Drugie, relacja baćkowstwa, macierzyństwa. Tak, temu uczymy się w siami. To postajanno raście w siami. Kto nas nauczyć? Teoretyczno, nawet i praktyczna, gledzia na swoich baćków, muszą uczyć się być dobrym baćkiem, być dobrej mamą, być dobrym tatą. Ale ta teoria, nie nauczysz się tak do końca, pakul sam nie staniesz tata i mamą. Tak, to tobie dozwolić, to jest relacja ojciec, maci, tata, mama, i ona jest, te odnosiny, i one ich możemy uczyć się u siebie. Dalej, relacja synostwa, że my dzieci, jak być dobrym synem, jak być dobrej doczką. Temu trzeba uczyć się. To nie tu. I trzeba uczyć dzieci. Bądź dobrym synem, bądź dobrej doczką. Bądź. I temu trzeba uczyć się. Synostwa. I każecie dzieciom, bądź dobrym synem, bądź dobrej doczką. I każecie im, że można takim być. Albo pytajcie ich, jak wam da pomagczy dzieci być dobrymi dziećmi. Pytajcie, nie bójcie się zapytać. Nie trzeba zwierch tak, bądźcie takimi, wsio. Nie. Dozwólcie dzieciom rozwijać się. Trochę to jeszcze będziemy kazać. To jest odnosiny synostwa do baćków, da? Baćki uczą się być baćkami, mama i tata uczą się być mamą i tatą, a dzieci uczą się być dziećmi. I tak powinno być. Potem relacja braterstwa. Brat z bratem, brat z siostrą, siostra z siostrą. Jak być dobrym bratem, jak być dobrej siostrą. Jakie powinny być relacje. My nad tym nigdy nie zadumywajemy się. Tak, ale Papa Rzymski jakby pokazywa, że to wszystko jest
w семейnych odnosinach, służeńskich i семейnych odnosinach. W uczeniu tych relacji. Jak dowierać swojemu bratu, jak dowierać swojej siostrze, jak nie podwodzić brata, siostrу. To wielmi ważne, żeby była ta komunia osób, ta jedność, żeby nie rozruszać siemi, żeby nie było w siemi, jak my każemy czasami, czarnej owieczki. Nie. Niechaj się będą białe, puszyste, ta szerściu takiej miacheńkiej. Niechaj będą się dobrymi. Ta. I przez tej relacji osoba wychodzić od ludzkiej siemi i uwachodzić do siemi Bożej, jako jest Kościół. U Kościole my tak samo adno. My adno w Kościole. Jedność Kościoła, często każą słowa takie. Kab Kościół był w jedności. Często powtarzajem. Tak. I te relacje siemiejne, można сказать, w pewnym sensie, i mnogie tak każą, świętyje każą tak samo, jaka siemia, taki Kościół. Jaka siemia, taki Kościół. Bo kiedy siemia będzie rozruszona, a nie daj Boże jeszcze rozruszona przez rozwód, wtedy jedności nigdy nie będzie. Ta burca zniszczaється. To jest i w sercu dzieciaczy, kiedy mama i tata rozwodzą, tam zniszczenie, tam rozwód jakby serca dzieciacza. I ja już wam kazał, i nieważne, dzieciaci 5 lat, 15, 25, 55, kiedy paczki rozwodzą. Dziecko zawsze, jak dziecko, czy 35 lat, nieważne, i on was syn, czy daczka, i on to silno przeżywa, w nim rozryw serca происходит. I nieprawda, że tylko tak sobie tam ktoś ci... A nie, on się понимает, on już dorosły, tam on rozumieje. Tak, тут rozumieje, a тут ciężko przyjąć w serce. Bo to rozjedinienie, rozłączenie nie można. Nie można, dorogie, nie można. I trzeba pamiętać про это. Dbać про эту komunię osób, jaka u siemi buduje się i przechodzić u Kościół. I jaka siemia, taki Kościół. Tam trzeba wielmi kłapodzić się про эту wierność, jedność, lubow. Про te relacje dobre, siemiejne. Właśnie ta służeństwa i chrześcijańska siemia budują Kościół. Kiedyś ja wam rozkazywał na pewno. Kiedyś ja miał takie sustryczy z młodzią, człowiek 10 siedziało, wokół my siedzieli i ja ich pytаю, tam rozmowa była długa, taki koniec. Скажите мне, a kto to Kościół? I oni poglądali jeden na одного, na mnie. No w pryncypie Kościół to my. A baczycie. Wtedy, kiedy my trebujemy coś od Kościoła, tak? Bacznij z siebie. Trebuj z siebie. Хочеш, ktoś ci tam nawiertał się. Oj, taki człowiek, taka zdrenna siemia. Pokiń, to nie twoja sprawa. Czy jakiś ci tam ksiądz nie taki. Pokiń. Ty nawiertaj się, ty Kościół, ty buduj Kościół, ty buduj te dobre relacje, siemiejne, nie zniszczenie. Jaka ta siemia, kiedy brudy wynosić swoje siemiejne na ulicę i rozkazywaje, że tam moja siostra taka, siaka, a mój brat taki, siakoy, a nasze dzieci, oj, ужасne dzieci, najgorsze w świecie. Tak nie robić. Tak nie można kazać. Tym nie można dzielić
Это ból. Это podzieli się tylko z Bogiem. Tylko z Bogiem. A ludziom nie rozkazywaj. Nie, nie można. Nie można. Służeństwa i chrześcijańska ziemia budują Kościół. Tak, to my, Kościół. To ty, drogi brat, droga siostra. Twoje dzieci, twoje wnuki. To Kościół. W ziemi osoba, człowiecza osoba, człowiek, nie tylko narodzaje się i nie tylko, no, kiedy postupowo, przez wychowanie, uwachodzić w wspólność ludzką, gromadztwa. Nie tylko tak, ale tak samo u ziemi osoba, ludzka osoba, przez odrodzenie chrzcielne i wychowanie u wiery uwachodzić w ziemię Bożą, w Bożą ziemię, w Kościół, jako jest Kościół. To Boża ziemia. I nie tylko kłopocim się, aby dziecię było wychowane czysto po-ludzkie, ale jeszcze pro duchowne trzeba pamiętać. Ludzkie wychowanie wielmi ważne. Wielmi. I kultura, i znania, intelekt wielmi ważne. Trzeba temu dzieci uczyć. Особливо kultury tak samo. Ale trzeba tak samo dawać chrześcijańskie wychowanie. Przez chrzcielne odrodzenie. I jak najchudszej chrzcić dzieci. I jak najchudszej zaczynać wychowywać u wiery. Nie czekać, a nauczył malitwy kaliść. Nie. Drogie, to pro dzieci, ale trzeba tak samo сказать pro dorosłych. My wiemy, że jest ziemi, gdzie ktoś ci służąkał nie wiedaje malitwą. Nie Ojcze Nasz, nie witaj Maryja. Żonka wiedaje, mąż nie wiedaje. Mąż wiedaje, żonka nie wiedaje. Jak nauczyć? Słuchajcie, samej prosty sposób. Mali się razem z im. Mali się razem z jej. Prosto daj kniżku. Nie prosto daj, tak. Nie, probaczcie, nie prosto daj. Ja tu pokazuję Bóg dobry, tak, żeby dać, nie. Odkryj, odczynię tę kniżku, tam gdzie jest malitwa, jaką ty chcesz z mężem, z żonką i pomalić i skaże, drogi, dawaj przeczytajem, woź heta tylko, no i heta, od dwa, chalazi, takie maleńkie, dawaj razem przeczytajem, możesz? Aj, nie chcę, no dawaj heta, no ta jedna minutka, kali łaska. To mają przeczytaje. Jemu nie będzie soromno, że on, ty możesz z pamięci kazać, ale możesz tak samo z nim o tak razem stajać i ty gledzisz i on gledzić. Jemu będzie spokojniej, nie będzie soromno, że on nie wiedaje, a ty wiedajesz. Jemu będzie spokojniej prosto. I wtedy nauczysz swojego męża, nauczysz swoją żonkę. Staraj się tak, cierpliwa, nie bój się, ja nie nauczę się. No i malitwa z dziećmi to już zrozumiała, uczyć ich jak najchudszej malitwą. Kab w 3 godziny, kab się dzieci już wiedali, chociażby witaj Maryja, to prościejsze. Chociażby. W 4 to w ogóle już Ojcze Nasz, witaj Maryja i Aniele Druże moje, Aniele Boże Druże moje. Tak. Ale pamiętajem, że człowiecza ziemia, jana rozdziortaja grzechom. Grzech rozdzieraje ziemię. Ale ziemia, tema pamiętajem, ziemia, komunia osób. Ale ta jest sama ziemia, jaka ja rozdziortaja, rozerwana grzechom, rozjednana grzechom. Była na nowo zjednana z bałczою mocą śmierci i uwaskraszenia Chrysta. Jak to ważne, Jezus Chrystus! Wy nie wybierajcie się tylko na sobie.
Що я можу зробити? Ми кажемо, руки розкладаємо. Ну, що я можу? Вельми много можеш зробити. Бери молитовник, молися. Z Jezusem możesz zjednać siamiu, możesz uratować i swoje służeństwo męża, żonku i dzieci swoich. Молися z Chrystom, jaki u was kros. Czytaj Święte Pisanie sam, Świętym Pisaniem молися. Przeczytaj, rozdumywaj, rozmawiaj z Bogiem. Nie trać czasu na abyś to. Nie można tracić. Czas krótki, każe święty Paweł. Czas krótki, nie mają mnogo czasu. Nasze życie to plinka już nie ma. Tam nie trać czasu tam na niepotrzebne programy po telewizoru, filmy nawet. Nie trać czasu na puste rozmowy, jakieś tam, jakie niczego nie przynosić, potem tylko pustota w duszy, w sercu czuje. Czas pocierała i mógł zrobić coś. Tak, mógł nawet i pomolić. Lepsze, kiedy spotkasz się z siabrami, skaże im, dawajcie pomolimy się. Dawajcie pomolimy się. Pamiętają taką sytuację, że ktoś ci tam był na kurorcie i skazał, tam byli różne zajęcia psychologiczne, tam się zajęcia tam wspólne, tam w krugach i tak dalej. Tam, no, veľmi dobre takie. A ktoś ci z tej grupy, z tych pacjentów czy klientów na tym kurorcie każe, a słuchajcie, my tak siedzimy, a co, nie mogliby tak dopełnitelno jeszcze na przykład malić każdy dzień różaniec? Się tak poglądali. No, w pryncypie, no można. I przedstawiacie, na kurorcie. Kto chciał? To nie było obowiązkowe, to był fakultatyw, wieczory. Może tam gdzieś 8 czy kilka. Sadziliś tak jane w krugu, jak kali. No w pryncypie, ja wiedаю, ten przykład, to było veľmi mnogo ludzi przychodziło. W tym zał, to przychodzili, w krugu siedzieli, prosto siedzieli. Kto miał, kto nie miał w rukach różaniec i różaniec gromko kazali. I to tak kazali, kruk był wielki, gdzieś больше 20 człowiek. Temu kazali każdy po jednym Witaj Maryja i prochodziło, gdzie zakończyła się tajemniczka chwała Ojcu, potem następny zaczynał Ojcze Nasz i tak dalej, i tak dalej. I razem malili się. I to normalnym takim świeckim kurorcie, nie gdzieś w kościelnym rekolekcji. Prosto tak, jak sposób dla leczenia. Sława Bogu! Sława Bogu! Daj Boże, aby byli takie odważni ludzie. No i czuję tak samo, jak po одному. Mnogie z was tak samo robią dorosłe. Pokazują znów wtedy molitownik Bóg dobry, biorą z sobą molitownik gdzieś w sanatorii, na kurort, gdzieś tam w sanatorii tak samo. Беруть, і там на столикі у них каля кроваті лежить, і тут якась там другая чи жанчина в этой палаті, в этой комнаті, есть покой, и глядя, а что у тебя за книжка? И показывают, а молитовник, а ты молишься? Ну да, молюсь, а мне можно. Сами так świadczyli wy, nie один раз. Tak, można tobie, weźmij, czytaj. I potem ludzie zaochwoczywający молиться. Tak, Jezus Chrystus, być z Jezusem, to najważniejsze, bo my możemy być zjednani, jak komunia osób, jedność osób w siamii, w Jezusie Chryście. Tam, gdzie grzech rozdzielaje, tam Jezus jednaje. Tak, chrześcijańskie służeństwo, jakie udzielniczaje u zbawczych następstw tej tajemnicy śmierci zmartwychwstania, zmartwychwstania Chrysta, jawiaje się takim naturalnym miejscem, tak można сказать, w jakim wypełniaje się ukluczenie ludzkiej osoby do wielkiej siami Kościoła. Służeństwa chrześcijańskie janują się tym naturalnym miejscem, gdzie człowiek wychodzić w siamiu Kościoła.
Так, я дякую моей мамie, дякую моему тату за тое, што прывялі мяне да касцёла, што дазволілі хадзіць да касцёла. З дзяцінства, што вялі мяне да касцёла. Дзякую вельмі, вельмі. Так, гэта дар вялікі ад маіх бацькоў. Так, так, запаведь, якую Бог даў на самым пачатку до мужчыны і жанчыны, каб размнажаліся, каб плодзіліся, каб возрасталі, раслі. А гэтая запаведь набірае паўнаты і паказвае цэласную праўду і пэўную рэчаіснасць. Калі мужчына і жанчына растуць і размнажаюцца, так умнажаюцца праз духоўнае, умнажаюць сям'ю дзяцей Божых. Сям'ю дзяцей Божых. Бо толькі нарадзіць і пакінуць, там выховаць плюс-мінус, no to i żywotny mir morza. A dziećmi Bożymi my stanowimy się w siamie i praz siamiu. Tam u kościoł znachodzić u siamie, jaka ja naradzajeca w sakramencie, praz sakrament, służeństwa, siemia sakramentalna ja siemia. Sakramentalna, to wielmi ważne. I Kościół znachodzi taką sakramentalną siami swoją naczała, można tak сказать, kołybelną i miejsca, u jakim uwachodzić w całe człowiecze pokolenie, a jany uwachodzić u Kościoła. Tak silna zależeć Kościołu, kab siemia była silna, kab siemia była komuniaj jedność osób. To wielmi ważna, drogie braty i siostry. A tę jedność my możemy budować w Jezusie i przez Jezusa i z Jezusem. Możemy budować. Niechaj Jezus sam napełniaje nas swoim duchem. Niechaj robić On z nas komunię, jedność, tak, u siami. Baćki, dzieci, wnuki, dzieci, dzieduli, babuli. Jedność, budować. Теперь ciężko, aby budować tę jedność siemiejną. Indywidualizm straszny. Nawet u siemiach. Oj, kolki raz ja czuł. My общаем się z dочкой po internetu. A ja to glażu? Jak? Nie rozumieję. No, ja w swoim pokoju, ona w swoim pokoju. Nie rozumieję, w jednej kwatery. No tak. Ja jej piszę, idź pomyj posуду. O, i tylko wtedy ona idzie. Kiedy ja poszła, постучалась w jej komnatu, tak, jeszcze mnie trzeba stuczać. O, niesовершеннолетniej. I сказала, idź помой посуду. Ona nie понимает. Bo to jest relacje. Ich nie ma. A tej relacji SMS-kowe takie pustyje. I psychologii aż w koła dzwoniać ludzi nie tak. To niepełnej relacji. To już ruchnieca chudka. Trzeba być один z jednym bliska. Trzeba общаться w żywuju. Oj, Boże mój. Daj Boże, kab my tak общались, kab my budowali to общenie po Bożemu.
Jezus stał człowiekiem. Jezus nie pisze nam SMS-ak. Nie. Jezus daje nam żywoje słowo. Sam stał człowiekiem i zastał się w Najświętejszym sakramencie, być realno z nami w komunii. Nie przez SMS-ku. Dobra było, da? Jak ksiądz tam SMS-ku napisał. Babach, komunia idzie. Przyszła. I zmienicie, co takoje. Zmienicie. Niechaj Bóg was błogosławić. Niechaj pomagaje budować komunię. Jedność siemiejną. Lubicie один одного. Lubicie один одного друга. Lubicie. Żonka lubi męża, mąż lubi żonkę. Baćki, mama, tata lubicie dzieci, dzieci lubicie baćków i dzieci, brat, siostra, lubicie один одного. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak było sprzed wieku, ciapier i zawsiody, i na wieki wieczne. Amen. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas. Święty Józefie, mali się za nas. Wsie święte Boże, malicie się za nas. Amen. Z Bogiem. Mужчина i żonczyna stwarzył ich. Katecheza prasiamiu, ojca Piotra Bielewicza.